o tla mphumana ho official Lesedi FM ke na le wena motsotsong ona ke dutse le wena sontaheng tsena o Lesedi FM metsotso le 12 ka morao hora ya borobong mommamedi e motle dumela ngwana mme Erana kwaka iemetsena he ke tle ke fete ka ho bo rakgwebo Tiba masipala le rekisitse ditshebeletso tsa bohlokwa nakong ya sewa se bolayang le bahale ba rona jwale beha maphelo a rona ka pele Samumed Medical Aid e fana ka di-vitamin tse ngata le melemo e mengata ka tjhelete e tlase ho joina Samumed SMS a lebitso la hao le masipala eo hirileng ho 47892 re tla o letsetsa SMS ke 50 cent Samumed, real heritage, real people, real healthcare. Hallelujah. Yo kampana ke tsama le popong ka tsileng ke tumbe. Ke bala ka tsa hosane. Wena o mona o tumme. Ke lona ka beng ba gakola matlo a mathale mo tsene. Ngwanenso dumela khotso dumela khotso ha oh Dumelang hle ke le bona mixo le pota puli mshengu ma le hlwana pule Joel ho Lesedi FM official khotso whoa khotso ngwaneso le shumane metseropong a hantle fela ka morao hora ya borobong ke o senge ke tsatsi la Sontaha le nnana o ke la makhulong a matala ha re ipatleng man ha re itekuleng man ha re ipotseng dipotso man hore re ya kae rona re fa bana ba rona bokamoso bo jwang thotsena di etsala masiu ho seng batho ba di bona di etsala masiu ho seng batho ba di bona motsheare ba di bona Tseding tsa tsona di etsala motsheare tsatsi le tjhabile ho ya swabisa ya fihla nako re lokelang re be le ditlhong ka yona ho ya swabisa ke le mokana nna ke qadile ho bona koloi ya ditopo ke ne ke sa tsebe le ho tseba ka nako tseo hore hona le koloi e etseditsweng ho lata ditopo empa ka jeno bana ba rona ba kopana le tsona mmebile ba di bona ntho tsena nako nngwe koloi ena e fihla ha bo jareteng e tonose enke mae enke ntataye e molaitse tsamae ka yena enke motheo a ileng a motseba ka nako e telele a sentho e re lokelang re be ntho e ka reng yeno a re bui ka yona bila re khaleme ka matla ke re ithatenhle o tsoro ngwana mthemotso ha ona ntwe ntle jwalo ka ho ithata ha ona ntwe ntle jwalo ka ho ithata
ha ona ntho e ntle jwalo ka o itlhompha, ha ona ntho e ntle jwalo ka o itseba, ha ona ntho e ntle jwalo ka o ikokobetsa, ha ona ntho e ntle jwalo ka o tseba hore motho e mong keng, ha ona ntho e ntle jwalo ka o rata bophelo, ha ona ntho e ntle jwalo ka o rata bophelo. Bophelo bo tlahang, ha ona ntho e ntle jwalo ka lerato, ha ona ntho e monate jwalo ka lerato, ha ona ntho e kgotsofatsang jwalo ka lerato, ha ona ntho e thabisang jwalo ka lerato. Ho ithata, ho rata motho e mong, ho hlompha. Wei, metsotso e 22 ka morao ho hora ya borobong. Mero tshwanetse dimpho tse tsotehang. Spin and win. Mme o ikgapele moputso bone ba 30 million rand. Ho tloha ho dikoloi tse ntjha tseo ka nnete di ka tlisang phapano bophelong ba hao. Ho ya ho diketekete tsa diranta, di-shopping voucher, di-bundle tsa hanghang le tse ding tse ngata. Bapala ho Cell C ad. Dial *147# kapa WhatsApp 084 444 0040 hona. Dumela ngwaneso. Reka, spina. Mme o hape haholo ka dimpho tsa birthday ya Cell C ya dilemo tse 20. Ho na le dipehelo. Cell C, change your world. Letona la naha la dipalangwang naheng ya Afrika Borwa. Kgweding ena ya tsa dipalangwang re tsamaisana le sehlooho le sepheo sa lenaneo. Re etsa boipiletso ho badudi bohle ba Afrika Borwa ho re thusa ho re moruo wa rona wa naha. Dumela ngwaneso. Opa Dora Mpho Khotso le ho sebedisa dipalangwang tsa bohle hammoho a re lokiseng tsa dipalangwang. Brika Bova Tsebiso ka sekgeo sa mosebetsi wa ka nako tsohle mona Lesedi FM. Ho tsebiswa ka sekgeo sa mosebetsi wa ka nako tsohle mona Lesedi FM e leng wa mohlahisi wa dipale, drama producer ka scale code sa 403. Sepheo se seholo sa mosebetsi ona ke ho etsa moralo, ho hokahanya le ho hlahisa dipale tsa boemo bo hodimo tsa Lesedi FM ho ikamahantswe le melao le melawana ya tshebetso ya SABC. Ha o na le thahasello ya ho kenya kopo ya mosebetsi ona ho hlokeha tse latelang: degree kapa national diploma tsa speech and drama studies, media studies, communications kapa mangolo a thuto ao boemo ba ona boleng haufi le a seng a boletswe ho tloha ho Umphile level 7. Boiphihlello bohlahising ba dipale tsa kalaneng, tsa radio kapa tsa televishene. Boiphihlello ba dilemo tse 3 o sebetsa seyalemoyeng. Ho tseba ho ngola, ho bala le ho bua puo ya Sesotho. Tebza Tsebo ya disebediswa tsa marangrang e leng digital media skills. Tsebo ya melao ya ICASA, Broadcasting Act le SABC editorial policy. Ebang o na le kgahleho mme o na le ditlhoko tsena tsa bohlokwa bakeng sa mosebetsi ona, sheba leqephe la mesebetsi ho sabc.co.za bakeng sa dintlha ka botlalo le papatso e felletseng ya sekgeo sena. Dikopo bakeng sa sekgeo sena sa mosebetsi di kwalwa ka la 29 Mphalane 2021. ha re tswa ho taba tsena tsa tholwana tsa sekgeo sa mosebetsi, basebeletsi ba masepala le re tliseditse ditshebeletso tsa bohlokwa nakong ya sewa sena se bolayang le baha le barona. Jwale behang maphelo a lona pele. Samumed Medical Aid e fana ka divitamini tse ngata ho lwantsha malwetse. Ho ba setho sa Samumed, SMS lebitso la hao le la masepala moo sebetsang. Nomoro ke 47892 47892. Re tla o letsetsa SMS ja 50 cent. Samumed, real heritage, real people, real healthcare. Dumela ngwana mme. E re ketle ke epineng. Ho bohloko man. Hloko ka nnete. Ha re a tlameha hore ebe gore re phedisana jwalo. Ho na le motho e mong
ya tshwara motho e mong jwalo ka sekatana. Jwalo ka sekatana fela, tshwara motho e mong jwalo ka sekatana fela. Go raetse motho e mong sekatana. Motho e mong tla wa tseba sekatana. Jwale ke bua Sesotho. Sekatana fela kore wa tseba le sena molemo fela. Le tsama le lahlelwa kwana. Fumane motho a tshwere ngwana hae ya motshwere jwalo. Fumane motho a treata le mosadi wa hae a mo treata jwalo fela ka sekatana nyana. Fumane mosadi a treata monna hae a mo treata fela jwalo ka sekatana nyana. Fumane boyfriend e treata kharebe cherry ya hae a mo treata jwalo ka sekatana nyana fela. Tsama mo klapa ka fela hara batho, a mo roa ka fela, a mo sututsa fela hara batho, a mo jwetsa ka fela, a mo jwetsa fela ka mo a ratang o mmolella ka teng. No! Re ruta bana ba rona eng? Re ba ruta bana ba bona eng? Bana ba tshwara eng? Bana ba utlwa eng? Bana maleme ya bona ithuta eng? Motho a tshwere ngwana motho jwale ka ke sekatana gore ntho fela gore le sela le ditshila le phumulang di-engine tsa makoloi. Ha re phumula di-engine tsa dikoloi re lokisa makoloi re sebedisa dikatana gore le selanya ha re a tlameha ho etsa jwalo motho nye mong ya bopilweng ka setshwantsho sa Modimo. Ha re a tlameha ho etsa jwalo. Ntate Maine maobanyana mona hona le video e ntseng e matha mona ho marangrang. Ha kwata monna a halefa monna o kokositse ditebele mosadi enwa ausi enwa o ya hweletsa batho ba ya nka video ena ba bile ba bang ba tsheha ba bang khore o ntsamo ke stebele fela hodima stebele bana ba di bona ntho tsena batho ba di utlwa ntho e tswang mo molomong wa ntateo potso tsa hae ho mmeo ha botsa potso ke face ha botsa potso ke engwe ha botsa engwe ke engwe kore e kare ke na go motho no hola Motaung a tshwere fatukare ke tla o shapa wa tseba ntwetse ha ke batle ngwana be se toutu ngwana ke buile le yena e ra ke kore ntwengwe ngwa hantsa bua jwalo fatuku ntse re Mashoma mabedi le metso robedi metsotso hantle fela pele hora ya leshome. Motho a re a tlameha o tshwarana jwalo. Tawa re a tlameha bo re phele bophelo bo jwalo. Ha re a tlameha. Motho wa tlameha o mo tshware fela. Wa tswa kilo bona ntja ha ile moketing etina. Ba yotla ka mona le ka mona. Ya lele kwa ntja ile moketing ya khathatsa. Ha ntso o tshola ho etswa imona yetsa mehlolo. Ha wa tlameha o tshwara motho jwalo. Ha wa tlameha le yona ntja e tshwaro ya bohloko. Mommamedi e motho ho ithata ke ntho ya bohlokwa. Ho ithata ho bopa ho itlhompha. Ho itlhompha ho bopa boikokobetso. Boikokobetso bo bopa lerato. O ba le tsona ntho tsena kaofela. Ha nke motho fela. Hai. Le wena a o butia o bona hore motho ena o tshwara jwalo ka sekatana khora bua ka sekata le sela le phumulang di-engine
le sela le phumulang di petrol ha o tshwara jalo o lokela o rusuthe motho a tshwarwe jalo le wena o sia o bona hore tsela yeo ke treatwang ka yona ha se tsela yeo le nna ke tlamehang hore ke idumele treatment e jwala wa tlamehang ho idumela ha wa tlamehang ho idumela ya o etswa eka ke mo jwale ha motho a ile a tsamaya diretseng ha motho a ile a tsamaya ditshileng ya ba o tla fitla phumulela maoto teng o so fetile mokotlanyana mo re phumula maoto a wa tlameha hore ha o tshwerwe jwalo o treatwa jwalo ntle le tlhompho le lerato le boikokobetso ebe o tla nna hore ai ho lokile mona ntho di tla loka ho lokile eng ho lokile eng ntho e motho tlamehang ho ithuta yona ntho tshwantse o hlo iqete tla ha e qala fatshe motho ha le mmeleng ha re re o mmeleng nyana ha re sebedise lentswe la bonyane re re o mmeleng ha re re o mmeleng nyana tjena ha o mmeleng ha ntho e se yona ha se yona ha ntho e se yona a se yona tshwana la o bua fela hore a nye o mmeleng matsatsi yana ha o re ha o mmeleng yana ha ena nyenyefatso ntho eo ha e se yona ntho a se yona te fedile a se yona ha se yona a se yona tshwana le loto a le sa batle seeta ha le batle seeta le tla o sotha loto le tla sotha seeta tsena se tshwana le lona loto leo ha le sotheile le itse loto le tla sotha seeta ha le loto le jang serete hore serete se fetwe prinki loto le fetola seeta prinki o tshwana le loto a le bapale ne ha le batla hore o hate ka direte o tla hata ka direte o hate tjena ha le batla o babaile loto o tla babaila o tla ba trap switches ha le bapale loto o tshwana le lona ha ntho le sa e batle ha le batla ha le sa batle seeta loto ha le se batle amen o kile wa mmona ausi di motlile dieta di motshesa o tla bona di tshwere ka matsogo ka tropong a sa tsamaya ka loto fatshe gobane loto ha leng ke nonsense ha lenke loto a le utlwisisi nonsense loto ha le batle ntho e senang kelello a tso jwalo ntshwarele ka o bua sekgowa loto a le eng ke ntho e senang kelello a le eng ke loto o botsa motho a na leng dikhona o botsa motho a tshwerweng ke dikhona hore ha a qala re seeta khona tse di etsang loto ha tshwana le lona ntho o sa e batle o sa e utlwisisi tshwana le loto ha le sa batle seeta le a sehana motho o tla di rwala di boots tseo ka tropong o tla tsama ka tsona se o tsama tjena e ka o tshea ditlhapi loto o tla tshea ditlhapi ka tropong di boots tsena se o tshea ditlhapi loto o reka di slippers ka tropong le hana seeta bo reke khoro fumana so rekile push nena di plastic yena atenya ya hloe kana ena ya masoba ya hloya mbombela hloe kana ile loto le hana seeta ka o jwetsa tshwana le lona ndate maine kere ke tla ho wena ha ke tsebe na mohala ha o etsa jwang
Ireko bapalle pina when my soul is over. Ara, ke a tseba motho motho o qala utlwa pina na mona ho Lesedi FM. Ha! Now ka kgola hore ke qeta ho reka vega ka 1 rand ho Vodapay. Le nna ke batla ho Download Vodapay he mme. Mang le mang networking efe kapa efe o ka rekela ntate lunch au si data diaparo tsa rona kaofela di sebedisa tsa motlakase tsa hae le disolo mabenkeleng. Ho ntse jwa. That get la one. When my soul is overwhelmed. Le rumo le sebetsa ho hlwekisa madi ho matlafatsa masola mmele le ho fokotsa tsitsipano ka nthwana tse ngata tse ntlafatsang bophelo bo botle ha e sale le tshepjwa ke bomme le bontate ho tloha ka 2006 le fumane khemiseng naheng ka bophara. Le rumo, feel the healing power. Tsebiso e potlakileng ho basebedisi bohle ba Phytomed mixture. Ho na le batho ba entseng Phytomed mixture e seng ya nnete ba e rekisetsa setjhaba. Kotsi ya ho reka sehlahiswa sena ke ho kenya bophelo ba hao kotsing ha o ka senwa. Dihlahiswa tsena se tsa Phytomed mme o kopuwa ho emisa ho di reka le ho dinwa. Hopola hore dihlahiswa tsa Phytomed ha di rekiswe difamasing le mabenkeleng empa ho borakgwebo ba ngodisitsweng ke ba Phytomed fela. Motho motle ke itse o ska wa sutha. Ke buile le wena ka re ska wa leka wa sutha lenanong. Ke tlo botsa ntate Maine potso tse ding. Ka jeno hona jwale. O tlo di inele matso metsing. Mo le nteng ba entse ntwe ne bitswang ka hore ke tima. Motlakase ha oyo. Fela ke tla leka o motshwara ho maqhubu a moya. Ke bue le yena. Ba entse tima. Ke itse wena mona ntong videong ena clipping yena e tsama mo bonwang ke bana. Monda o tla stebele a botse potso no le kae bosiu ho chest TV. Se fete hape bosiu kaofela o chesetse. Ofe batho ba di shebile ntho bana ba di bona bana ba rona bana le di fono tsena tse seng di hlalefile re ruta bana eng me ba tshaba shebile mono banka di tshwantsho ha qetile bile wa botsa ha ntsa etsa ntho tse wa botsa ke ya bata ke phodile ke bata ke gola bile maponisa monkile ke gola ba molao ba monkile ba sebetsanang le batho ba etsang ketso tse jwalo ke batla botsa ntate Maine hore na bibele mmona hona le mo ho buang ka mohatsela na hona le mo ho buang ka mohatsela ho Adama na ntate moruti Maine dumela moruti wa ka re se re kupile tshwarelo ka marangrang ntate ke abata ke le khwana ke ice blocker ke freeze ya bafu ntate Maine buka nya dibuka a ko hula dibuka a ko na bibele ena le mo ikareng motho ke ena o yeme Adama ke ena o yeme o hatsela ona le mo hatsela Ntate Motaung. Hallelujah. Le nna ke nyoloho lenaneo lena le sentse le matla o sena. Kaka tanyoloha ntate. Mme ke nyoloha kodile lena ha le ntse le tsa matla fa le ntsolaka. Moruti wa ka. Mona mo re seng re tshwere
taba ena e misitseng banna ditlhogo. Ai man, ai. Mme re ile ra bona matsatsing a ho feta marangrang. Hey, ai khona banna. Ntate Motaung monna. Ai, Ebile o bona hore e sele e tjhaba. O bona ka lefahla hore e hlile kgale. Anelwa ke dipula. au hey, wa bua Sesotho se monate. Ntate Motaung ke kgale a koloba. Ai, Oba wa mmona e hlile le ditshika. Se hlile di batla di hana di kanini ha di tshadumela. maine. Jwale monna enwa ntate Motaung se tshwantshwang sena se ntseng se potlana Ai, marandra. hallelujah. Hey. O tutumpa matlhong. Ah, ditlhong tse kalo. Ntate Motaung batho ba shebelletse. Ho nkuwa ditshwantsho. Ha hona ya mathelang ho ilo thiba. Hai, Ba shebelletse ntate Motaung ho nkuwa ditshwantsho e leng ebile hore ho pagana ha eyo. eke. Ya bona o nare o batla ho nka ka potlolo ha ne le bofana o batla re o nka ka tlhamalana. Ah, maine. Jwale ntate Motaung ka bona ile ya nkutlwisa bohloko haholo. Yes, yes. Ka ntate nna jwalo ka monna. Hallelujah. A ke bona monna a kotsometse motho wa mme a mo keteka ka ditebeng. Ai, ditlhong. Ntate Motaung a mo bua jwalo ka letombolo. Ah, Eka ke mme hantle a lokisa bohobe bona ba rona bo phelang lapeng. Ntate Motaung ha ntse motla ntho e fata ngwaneng wa hae. ai, mthenele ka mo. Ah, Dipolelo tsena di tshwara ngwaneng wa hae. ai. Jwale o qadile a mo rata ka mme wa hae pele. Ntho e swabisang. Ntho e Swabisang. Ntate Motaung monna a keke a roaka molekane wa hae. Amen. Yeno re hana re tshela ka mathemeleng. Yes. Ntate Motaung o tshwanetse a fetse pele a eme ka maoto a hae. E seng a roake mofumahadi wa hae ka mo. Ntate Motaung a mo roake ka mme wa hae. Ke ditlhong. Ntate Motaung ke ditlhong tsena ke tsebe na Afrika Borwa Lesotho ntho o na lile na e bona ke tsebe ke a bona ntse potoloha lefatsheng ba ntse ba re tjhe Afrika Borwa. Afrika Borwa. Mona monna a tla mosadi a mokotsoletse. Ke a bata. Ke hatsetse. Ke friji. E tshware mo maine re ye mabenkeleng hanyane fela. Mokgwa o motjha wa GIS Linked National Address Database o netefatsa hore re dula re buisana le bareki ba rona. Jwale re kgona ho tseba malapa ohle a nang le license. Hello. License le ho kgona ho buisana le ona kaofela hantle. Re kopa o bale melaetsa ya rona e o hopotsang ho patala hore o se fumantshwe kotlo ka o se patale le hore o itebatse se o lokelang ho se etsa e leng ho patala license ya hao. Re kgona ho buisana le bohle ba nang le TV license ka mokgwa wa rona o lefatshe thokai khona a re di etsa di thoke batla ho botsa bibele ka jeno ke re botse molomo wa modimo ke re botse molomo wa modimo maina ka ntwetse bibeleng a ka botse bibele Khotso dumela ngwaneso. Lenana lona o tla dutla fela o le Sedi FM ha ona momo. O dumela hohle mo lenteng overseas mo. Dumela nkaleboa America mo. Hello. Lona ka mo ka Dubai, China, India. Dumela nhle batho ba batle re a leboa mo. Dinaheng tseo tsa Asia. Thank you. Ka o romamela. Oh Europe mo England mona khotso nhle. Ditlhong
ya she bana ba rona ba bona mehlolo ha re sa eme ka maoto tšhaba se setso modimo re thuse re bope setšhaba se na le ntlhompho le lerato re thuse modimo re lokela ho rapela modimo ntate maine a re thuse re bope batjha re bope bana ba ithatang ba itlhomphang ba sa buing dipuo tse swabisang kakata mofuteng yes yeah yes hallelujah yeah hey oh yes sin putso tse jwalo ne hallelujah amen amen yes yes oh ha yeah hallelujah amen hallelujah ay hey hallelujah yes hallelujah yes yes oh hey yes Tlhokomelo ho hlokomela motho e mong hallelujah yes ha o hloka tlhokomelo ha maine kakata amen oh yes hey hey amen kakata atur
Hey! ya bo Satau. Ah! Ntate Motaung ke totobatsa bona ba di re bone a re ni di ka di konsa yona. Ya o yena ntate Motaung ya bon para ha ona ye nngwe ke nna. Hey! Also, Pastor, ke nna e matlang e ya nnelang pele. Ke taba ena ya tlhokomelo. Tlhokomelo. Tlhokomelo e bohlokwa haholo. Ntate Motaung ho na le bomme bao ke batla ho bua nnete o a kgwedisa mosadi wa Modimo. Ai man maine. Somebody teach na bana tshaba hore bana ba hae ba tla hola ba hloka ntate bona. Wa qetedisa. Ah! O etsang? Mamela tau yena, mamela tau ha rora maine mamela. Mamela mo mamedi a ka utlwe tau ha rora. O utlwile ha rora. A ko imamele khatlo la o qetela. Hey! Hey! Ya sireletsa ya hlokomela. Sireletso. Hallelujah. Oh yes. Kana kwen ho ya tsewa strate mono ke ditshego ke ho ba tsheha banka ditshwantsho ba tsa ke bua ka batho ba tsheha motho o ya botsa monneno ke a bata nna ke bata o bua ka ntho tsa masiu ha o le tathojane hela o ile wa le tathojane na hela maine a go re jwetsa bibele mmona na bibele o na le mo e buang ka hore nna jwalo ka ke le mo na ho bata o ka fitla bua maine tle monna a go batle bibele Ntate Motaung bophelo ba ho bona re entse ka tsela e hlokolosi haholo. Amen. Me ya rona Modimo o entse ka tsela ya hore e kgone haholo Ntate Motaung ha re thusa mmele ena ya rona. Amen. Mmele ya rona e re jara ke ka ho Ntate Motaung ho ikwetlisa ho leng bohlokwa. Bua maine. Bua maine. Ke ka ho tsona o nang le ho leng bohlokwa. Ah. O mmele wa o tsotse ho jara Modimo ana mo a bopile motho wa bata. Ah. Modimo mo pile mo phelo le mo ntate wa kutlwe. A tshisa. Baba mmele wa rona ba mmele wa motho Ntate Motaung ke metso wa di ma mentse ba di na bana ba sebetsang ka motlakase. Yes. Mmele wa kumona ona di switch. Amen. Ke khata ngore Ntate Motaung ngore ka switch na ala we probeta. Yale o tsere kwa mo. Amen. Yale mo kama tagwanye ngore kan ana Ntate Motaung ba ko sonne ka le ya motlakase ona le makhata. Moruti wa ka. Yale ba ko kona le ya motlakase ona le mapata. Ya go kwata re mona wa probeta. Moruti ma nne ke utlwa hantle ka ditebetse pedi. Mopaka wa mo itshinga na ho ntse hantle. Nkhaya Ntate Motaung ha e para ntse ba ke
tlong. ya ntate wa ka dithapo di fapane Dithapo ha di ka fapana. ai Ntlo ke ya bonesa ke bolanya nnete le ha ka ba ntlong. haleluya Le ha ka ba se khankan ba dithapo di ilo ga di fapane o tsebe mo haleluya ntate mo tsama ha ka ba le tšhelete dithapo di ka fapana. Modimo o mo pila monna le mosadi hore tšhelete bo le ha be o hlokomela go na le karolelo le bohlokwa ke ena ya motlakase. ei a kore ke re ba fe mail choir ya ZCC sana a banna ai banna ba o tla ka ba ka hopola FNB Stadium jwale ka hopola FNB Stadium phelo ka utlwa botlhoko man ai o shebana kona jwale metsotso ke re bonne sekoto ka morao ra ya leshome metsotso e leshome ka morao mona mothemotle ke ya mabenkeleng hang ka morao mona e be ntate Maine o a kakata mosadi o a hlokomela mosadi wa sireletswa hara dintho tsena kaofela tlhokomelo le tshireletso ke ntho ya bohlokwa mothemotla re ke re udiseng malapa le bana ba tsebang gore tlhokomelo ke ntho ya bohlokwa jalo ka moruti Maina sa buile gore modimo o ile a beha tshimo ya Edene pele a tseba gore monna enwa o tla tlameha ho hlokomela go ya swabisa gore ditabeng ho no ba lore ba ile ba fumana stopo sa ngwanana sa mosadi sa ngwanana a bolailwe ha bohloko go ya swabisa ebile ho otla pelo e re ke mabenkeleng ke sentse ditshebeletso tsa bohlokwa nakong ya sewa se bolayang le bahale ba rona jwale beha maphelo a rona ka pele Samomed Medical Aid e fana ka di-vitamin tse ngata le melemo e mengata ka tjhelete e tlase ho joina Samomed SMS a lebitso la hao le masepala eo hirileng ho 47892 re tla o letsetsa SMS ke 50 cent Samomed, real heritage, real people, real healthcare. Tshaba dibosa man dibosa tsa data batho ba reng ha re dutse ba re he monna ro tsendwa ning ke di live in ha re tla ke founu moyeng motho o sa succeed bo data ha fele ho kampa fela internet claro ke nako ya dibosa ke nya metswalle ya gago MTN Pulse le be le monyetla wa go ikgapela karolo ya 1 million cash o ka ba e mong ya ka ikgapelang 50,000 joina o dial *411# go ba kenya dinthong o ba iphumanele 1 gig social pass mahala ha ba joina e betse ba ka tlase dilemo tse 25 ho na le your pulse, your way. Go big, go Boza. Everywhere you go, MTN. Lesedi FM mananeong a lona ditaba le le ka kana go tsohle ho beha sehlohlolong. You told them this government is evil. Re utlwisetsa tsa dipolotiki le moruo. Comrades a ke le ithuteng House of Representatives se ke wala ba poloko wa hao Dow Jones Industrial Vehicles ka 53,925 tse itlhommeng pele dipapading le ho tsa matjhaba. It's the first time we're going to be playing in front of our crowd again. UN officials tse bana le go tlatsena ka mo se se bitsang internal governance ya go Ethiopia. Makumane hoseng imatlafatse harampa motshea matsohlo thapama le matumisa mafelong a pele. SABC News re ikemetse ha re kgethe nku ka pele.
Era metsotso ka ye metšena ke bele hape ke khutlele ho ntate moruti maine ke motshware hape hle mo mmamedi ye montle ke tswere ntshwarele mo mmamedi Minister Michael ona re wena Adonai moruti maine sebaka ke sa hawa ntate Motaung moruti wa ka re a leboha ntate ha o kgutlile motlakase hallelujah yes amen yes hey ya moruti wa ka oh yes momamedi re a bukeng ya pele ya marena jwale re batla bebele ha batho ba bua dintho tsena ke re utlo rena bebele batho ba utlwa eng buka ya pele ya marena ke ho yona moruti maine buka ya pele ya marena mo ba buang ka morena Dafita o ne a se a tsofetse a hodile haholo mmele ha ne a peswa ka dikobo o na sa futhumale ebo le ha ne a peswa ka dikobo o na sa futhumale ha o na tsofetse hallelujah mmele ha ne a peswa ka dikobo o na sa futhumale hallelujah bahlanka ba hae ba mmolella bari morena monga rona ha batlelwe morwetsana atle a eme pela morena a mmoloke a roba le sefubeng sa hao hore morena monga rona a futhumale ya banna bebele ring ha maine ha maine hey batsho jwalo ba batla jwalo morwetsana motle na nyohle ya Israele ba fumana Abishage wa Shuneme mme ba motlisa ho morena o ne a le motle haholo a mo sebeletsa empa morena a seke a mo tseba hallelujah ai watsama jwale maine ai maine
Hallelujah. Hey! Oh! Yes! Hey! It's for montate maine ke kopa tshwarelo haholo borra kgwebo ba teng hape wa tseba lwena nano lena le holo haholo mme ke ka borra kgwebo ba le mbangata hakana mona. How? Wait, I was having a little bit sorry, easy man. Relax. I'm gonna mo. Retweet the Facebook little tips. Some repost a hure. Do like sitting at Nality goes. Send the virtual exercise sessions live on TikTok. Rebecca said summer body. Even the Hadid I said behind. Join me. Open heart. Hurrying ladies. 8, 9, 10. Jump. Hashtag summer body slowly. The million followers get over. Monate wa rona o ganya botle le seo ba se ratang le hlawuleng lena le go feta letsetsa 10213 tlika telkom.co.za kapa o ye lebenkeleng lefe kapa lefe la telkom. Ha jwale ho bobebe ho feta pele. Sala morao sekoloto sa hao sa TV license. Romela fela ID number ya hao kapa nomoro ya TV license ya hao ho 44210. O kgone ho fumana seo sekolotang. Ho bobebe fela jwalo. SMS ka ngwe patala ho ya ka tlwaelo. SMS ya mahala ha ya dumellwa. Patala TV license ya hao ka jeno o fumane ditaba, dipapadi le boithabiso bo tsileng matsoho. SABC TV licenses made possible by Lo watsa mamaine lwa. Ho ja ka tsela e fosahetseng le tsitsipano di ka baka mathata bophelo a kang high blood pressure, diabetes le arthritis. Le rumo le ntse ka ditlama tsa setso ka moringa sefate sa bophelo e le setswaki sa motheo. Le rumo le sebetsa ho hlwekisa madi ho matlafatsa masole a mmele le ho fokotsa tsitsipano ka nthwana tse ngata tse ntlafatsang bophelo bo botle. Ha e sale le tshetswa ke bomme le bontate ho tloha ka 2006 le fumane dikhemising naheng ka bophara. Le rumo, feel the healing power. Momamedi hako ba le kwano mona. Ba sebetsi ba masepala le re tseditse ditshebeletso tsa masepala nakong ya sewa sena se bolayang. Le bahale jwale etsa hore bophelo ba hao bo tlepele e kopanya le Samumeda mme o fumane insurance ya sepetlele sa private le ya malwetse a sa phekoleheng, insurance ya COVID-19 le melemo e meng e mengata e akaretsang ntho tse ngata ka tefello tse tlase. Ho ba setho sa Samumeda o SMS fela lebitso la hao le lebitso la masepala wa hao mo sebetsang. Nomoro ke 47892 47892 re tla o letsetsa SMS ja 50 cent. Samumeda, real heritage, real people, real health care. Metsotso e mashome a mabedi le metso e meraro ka mora hora le shome. Jwale re ilo kwala le ntate Maine re ke re fumane taba tsa bohlokwa hobana kongwe batho ba toloka dintho ka mo ba ditolokang ka teng. Hao a skalla motho ka serame, a skalla motho ka leqhwa la motho ka sefako. Maine ha akore ke re mothuse motho wa nna o hloka nako wa tseba ntate Motaung. Yes. Nna o hloka nako o ba hausile ntate Motaung ke shebile nako mo e leng teng. Nna o hloka nako o batla mahlo a hao a be ho yena. Mahlo a hao o le hangata ntse wa tsana mahlo a hao a nna be ho yena. O reng ntate Motaung o be jwalo ka ntho. Oh yes. Mahlo a hao a be ho yena. O tiye le yana ka stulo. Maine. Yes.
Hey! $799. Ndate moruti maine ke nna eno ke fihla 799. Hey. Empa ka tsatsi le loketseng leo. Ka letsatsi le loketseng. Empa ka letsatsi le loketseng. Le balaodi ba sekete le baholo ba khalelia mokete wa tswalo ya hae. A kena a etsa tjhao, a kgatlisa Herota le ba dutseng dijong le yena. Ha, maine. O reng jwale? A etsa tjhao. A etsa tjhao. A re tjhao, a re tjhao, a re tjhao. A re tjhao, a re tjhao, a re tjhao, a re tjhao. Yewe. Ha! Unaetsa tjhao. Maina o reng jwale? Herota a mo sheba. A etsa tjhao. Maine Bibele. Maine. Hey, wena taratere. Bari maine re ke ba lehle monna. Hai le 27 minute ka morao radi she maine a khona. Jwale re bana Bibele, jwale o ntsha Bibele bwa. Empa ka tsatsi le loketseng. Leo Heroda a etsetsa masana hae le balaodi ba sekete le baholo ba khalelia mokete wa tswalo ya hae. Moradi wa Herodias eo a kena. A etsa tjhao. A kgatlisa Heroda le ba dutseng dijong le yena. Morena Heroda a re ho morwetsana. Kopa ntho e ratang. Kopa ntho ya o e ratang ke tla o Jowe. Abetsa tjhao ngwanana. Hai, maine. Hey, ayatsa tjhao.
ai wa dega o dega ntho ya hae sengamongamu a re wa dega jwale mfana tate Ntate o tama fishine ntate a tsanto yo mafola na no di ba ke re ntate o tsone se mafola o di ba fuma wa ha o tsona ha mafola tsone se ya o di ba go tsona kana msu ntate o tama ishile o mafola jalo we Mareka 6 verse 21 Jwale batho ba bua puo e buang ka bo Friede ka bo Cornelia ka man ba are wa dega aba kuka ka ntolo fatse Heroda ntate o tama o bitsa mo he bana tata hai yo ngwana tlokwana mfana tate jwale o itempela jwa itsheta ba Momamedi ntate maine butle ntate maine tshao ena re tla tswela pele ka yona bekeng e tlang ke batla re tlo tantsha ntho engwe ya mohlolo ba re shebile re a kwala Momamedi sala hantle ntate maine modimo ke eo ha Momamedi ere ke kwa le mona ha o batla lenano lena o ka le fumana wa re letsetsa ke tla o fa dinomoro ntate moruti o teng kwano mme o tshwere ke moruti Kalake o tla re fa mosebetsi wa kasheno aha hey maine ai kona one tlantsa ka bibili man aetsa chao doba hadu aetsa chao ai magulong a matala a usuka yeah Mokel Selina Lorena Luena Tsidi Sipati Gladys a Diamond Ruben Atlehang ai khona bathong ke a leboa tanki ya ngwe tanki ya bedi tanki ya re modimo a letsa nana o lena le a phela lena re le fa le bibele suka man ke a leboa Rebecca a etsa chao Heroda tlola mo a dutsi ba re ditafole tsawa plate tsa dijo tsawa moradi wa Herodias tata bye bye